Visavi al vitg da Falera dat in crest cul num La Motta. Leu ei gronds craps el prau, quei che ha mai nuot special. Mo sch'ins mira empau pli exact, lu ves'ins che quels stattan en retscha. A quels stattan buc per casualitad en retscha, mobein ein vegni postai leu da carstgauns gia avon varga 3000 onns. Ja silla Mutta ans anflau ora che glieud habitava, also avon 3000 onns vevi schon da quels da Falera che stevan si leu, a bu, sco ins vezza uss vi leu al vitg, lu devi leu en buc casas. Els habitonts che habitavan silla Motta han tschentau quella crappa che vegn numnada menhirs od ina sempla raschun en retscha. Quella glieud veva gia un bu avon 3000 onns calenders, sco nus vein oz. Cun quei han i mess si quellas ritscha, quella ritscha da crap. Els han runau quels craps, quels eran vi cheu allas spundas, han runau neutier ed han tschentau si quels in suenter l'auter. Ad oz sainza dumandar da co che quels druvavan insomma in calender. Quels vevan strusch termins sco che nus enconuschin oz al di, sco per exempel termins per ir tal dentist, ir a kino o da schai vinavon. A tuttina druvavan i in calender. Ad ussa ston saver che quella glieud avon 3000 onns fagevan il pur. Els vevan buc vaccas, els vevan cauras, forsa nuorsas, o vul dir simplamain animals pigns. Aber els fagevan denton il pur da greun. Els vevan differents greuns, a cun quei han els stuiu saver, gie eisi uss schon avril, ni eisi eisi schon matg, a perquei han duvrau in calender. Sche vessen schon mezzo il fevrer il greun, sche era inaga in tecau ni veva buc neiv, lu fuss quei greun smarschius. Mo lein nus inagada mirar co quei funcziunescha propi. A quella ritscha da crap che nus vezzin cheu, sch'ins steva exact davos quella ritscha da crap, lu vezzin suenter exact ils 25 da zercladur, also il solstizi da sulegl davos quella ritscha da crap. Quei vul dir il sulegl leva exact, circa exact davos il calanda. Allura saveva quella glieud, aha, il sulegl lez leva ussa leu, ad uss eisi il solstizi da sulegl, il pli liung di digl onn. Quai ei la teoria. Mo sains jeu oz di cun agid da quels menhirs, cui ei il pli liung di digl onn? Gie, quei va aunc adina. Sch'i fuss stau tschiel blau, havess ins numnadamein viu ch'il sulegl ei ius si seniester dal Calanda. El parc La Motta a Falera dat ei aunc biars auters menhirs che fuorman autras lingias per auters dis digl onn. I dat denton buc per tut ils dis digl onn ina lingia, mobein mo per quels ch'eran impurtonts pels purs d'avon varga 3000 onns.